Ad nɣiḍ s teḍsa a Tebboune. Ah, la, la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, hein. Toujours la même chose, toujours la même chose. Seksu, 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 armi qrib ad d-rreɣ. Deg wasmi d-cfiɣ, deg wasmi d-luleɣ, ufiɣ-ken-id la même histoire. Win i d-sbedden ad iɛeddi deuxième mandat, troisième mandat. Sbeddem-d Bubu, xemmas troisième mandat. Sbeddem-d Ben Ben, xemmas troisième mandat. Terram sbeddem-d Bumbu nniḍen, kif kif. Sbeddem-d Zizi Zerwal, kif kif. Sbeddem-d Ben Jdid, kif kif. Tura diɣen takit kečč a Tebboune, daɣ kif kif. Acu-tt ssinima-agi, ur tsetḥim, ur tettneḥcamem? Ah? Wellah, ad k-d-iniɣ, ad wen-d-iniɣ, ay atmaten. Kunwi, les présidents-agi algériens iɛeddan, acḥal les présidents? Aql-i 66 sna di leɛmer-iw. Chaque année yella le président ajdid. Ah, bezzaf, bezzaf, bezzaf. Yerna jamais i d-ufiɣ belli xedmen les élections, iɛedda dɣa d ṣṣeḥ, ḥemmlen-t lɣaci, ḥemmlen-t kullec, wa coup d'état, wa coup de merwaqa, wa mirwaḥa, wa kul yiwen, wa s ublufi, wa s ddreɛ, wa. Ayen tdumem akk annect-agi, ah? Mais ccah i Leqbayel iṭṭsen, ccah i iṭeḥḥanen-nni, iḥeqqa tura kunemti, a tiṭeḥḥanin. Aha kan muqlemt udmawen tekta lemri. Anwa ivuṭin akka i Tizi Wezzu neɣ i Bgayet neɣ i Tubiret? Ulac! Ḥaca lɛesker-nni n Tebboune uɣur tettruḥumt. Ha? Ḥaca iǧadarmiyen-nni n Tebboune. Ḥaca ipuliḥen-nni ifuḥanen iṭeḥḥanen n Tebboune. D aya, ur walaɣ ara wi ivuṭin akka Leqbayel, ulac-iten. Ils sont absents sur la scène. Ulac-iten di les bureaux de vote. Ini-yi-d acuɣer ulac-iten. Nekk ẓriɣ acuɣer. Parce que tekksem-asen amkan, kul aṭeḥḥan, kul aṭeḥḥan, kul AKDS iquqer, ad d-iniɣ 4000 personnes. Kul aṭeḥḥan. Xaṭer ad ilin 4000 personnes ttxezziren akka, ad walin yiwen uṭeḥḥan, ad xezzren akk akka. Dɣa ad d-tegriḍ weḥd-k ay aṭeḥḥan. Kemm a taṭeḥḥant, kif kif. Llan akk ttxezziren akka, ttwalin-kem-in ar dihin, ttwalin-kem-in. Lameɛna, asmi kem-walan ad tvuṭiḍ, zzin akk akka. Tegriḍ-d weḥd-m. Acḥal akka i tura? Init-iyi-d, kunwi ay ibaṭaren-agi, les KDS-agi, wigi akk supportin, tewwin, tewwin. Je parle des Kabyles, hein, je parle pas des Xoroṭu, neɣ Leqbayel, yeɛni, iḥesben iman-nsen d Iqbayliyen d ṣṣeḥ. Surtout wigi yettɣennin s teqbaylit, srebḥen-ten Leqbayel. Surtout wigi, akk, fiḥel ma nkemmel-d, axaṭer ad d-nini leɛǧeb. Init-iyi-d yiwet lḥaǧa. Est-ce que, teẓriḍ, kunemti, ad txezzremt lemri ad yeɛwej. Mačči d rrẓ ara yerẓ, ad yeɛwej, ad yefsi. D times kan i d-ittak wudem-nkent. Ur d-ittak la zzin, la sser, la nnif, la lḥerma. Ittak times, ddɣel, ssem. D ayen i d-ittak. Tuɣalemt akk d izerman, ur tsetḥimt, ur tettneḥcamemt. I keččini, i keččini a buqaququ. Teḥya Tebboune, teḥya Tebboune, Tebboune. I kunemti tura, axaṭer mačči d irgazen kunwi. D aggus kan i ken-ixuṣṣen. I kunwi, a wigi yettlusun aserwal mebla taɛeggaḍt. D acu ken-ixuṣṣen tura? Aha, init-iyi-d amek ad twalim iman-nwen. Atan dadda-twen Tebboune iɛedda. Ad ken-nwali tura acu ara wen-d-yefk. Acu ara wen-d-yefk? Ad wen-d-yefk qaqaḥ. Ẓad ad wen-d-iniɣ, aɛrab, ma yerwa, yečča-k, ma yelluẓ, yečča-k. Donc, a gma, asbeɛdeɣ axir. Ur t-ssissineɣ mi ara yellaẓ, ur t-ssissineɣ mi ara yerwa. C'est ça un Arabe. Moi, j'ai pas besoin de lui, je veux pas m'approcher de lui. Parce que aɛrab, ma yerwa, yečča-k, ma yelluẓ, yečča-k. Donc, ur ttqerribeɣ ar ɣur-s, la ma yerwa, la ma yelluẓ. I win iṭamaɛen ula deg laxert, ulac lfayda deg-s. Ur tezmireḍ ara ad tḥesbeḍ d bnadem, neɣ d win yesɛan ul. A laxert, acu ara k-d-ifk ulaxert? Acu? Yemmut yiwen, ad tettfuyiḍ lǧiban-is. D acu mazal deg-sen wigi? Uhu! Ad tvuṭim! Allez KDS! Ay arraw n leḥram, ay iṭeḥḥanen, ay ibaṭaren, a rrexxas! D acu d-tewwim ass-agi? D acu d-trebḥem i yemma-twen? D acu ad d-rebḥeɣ? Ma nekkini, tu me touches pas, tu me gênes pas, je t'emmerde à pied à cheval. Quoi, tu me touches pas, tu me gênes pas, je m'en fiche, fais tout ce que tu veux. C'est ton cul qui est dans la merde, c'est pas mon cul. Mon cul, il est bien. Ahat tura, d acu trebḥem? Acu trebḥemt kunemti? Acu trebḥemt? Yiwet ad truḥ ar dderyasa, ad tettɣenni dderyasa, tayeḍ truḥ ad tdifendi Tebboune, tayeḍ ad k-teqqar nekkini, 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 vive Lǧazairuna, vive Tebboune, vive تحيا الجزائر. C'est un vote, nekkini, je vais voter, c'est un vote, oui, d ṣṣeḥ, le vote, bon, le vote, c'est un droit, c'est vrai, kulli, mais un droit, ur nesɛi ara les devoirs, ur nesɛi ara les obligations, c'est pas un droit. D acu-kem akka kemmini ara yettlin aqemmuḥ-nni n ṭaɣaṭ, vive Tebboune, je vais voter, ahat tvotiḍ a sidi, ahan a sidi, ahan, ahan tessawḍeḍ ad terturim annect-ilat, et après, tu vas gagner quoi? Ahan ass-agi ad tɣenniḍ, anwa ara iruḥen ar ɣur-m? Anwa ara iruḥen ar ɣur-m? I kemmini a dderyasa, anwa wagi ara iruḥen ar ɣur-m? Dayen neɛya deg-kent, ah. Wellah, nekkni neḍmeɛ lxir deg-kent niqal. Nna-yas, xaṭer aqbayli mebla tameṭṭut mačči d aqbayli. Wellah ar aqbayli mebla taqbaylit ma d aqbayli. Ass-agi, aqbayli s teqbaylit ur yettili ara d aqbayli. Annaɣ a Rebbi ma lhant tigi. D acu k-t-ixuṣṣen? D acu? Anwa k-t-issulin? Anwa k-t-isbanen? Dderyasa a wen-ttaɣen les dossiers-nwen. D Tebboune i wen-ittaɣen les disques-nwen. Aha kan init-iyi-d. Anwa k-t-ismeḥsisen? Anwa k-t-iččaččaren di ṣṣal? Anwa iceṭṭḥen? Dumba, acḍeḥ tura Ḥmed Aberkan. Aha, axxam iqewqawen. Ayɣer akka? Ayɣer? Ayɣer akk annect-agi? Ayen akk ad txeddmemt annect-agi? Ayɣer? Acu k-t-iwwin? Acu k-t-issawḍen ar wannect-a? D asurdi? Terwim, ur terwimt ara? Acḥal ayagi ad tekkatemt d imelyaren? Ur terwimt ara? Aw! Ur terwimt ara? Mais c'est pas possible. I kunwi? I kunwi a rrexxas? A rrexxas, a tawcict, a taseɛtit, akk winna hna ččefčufen akk itabaɛen, ayen tiqellayin n winna uṭeḥḥan-agi n Tebboune. D acu trebḥeḍ tura? Ruḥ muqel udem-ik ar lemri. Ad yeɛwej lemri-nni, mačči d turẓa ara yerẓ. Ad yeɛwej, ad yefsi. Xaṭer d times i d-yettak wudem-ik, ur d-yettak ara ayen yelhan. Ay aɣyul, arxis, ulamma times, wellah ar d-nessewway s les steaks. Mebla times ma nečča. Meɛna, kečč d times i d-yettaken, mačči d lmakla. Kečč d aserɣi i tesserɣiḍ lɛibad. Ṭṭef-as afus tura. Ad teẓreḍ d acu ara yeḍrun yid-k ihi. Cfut ɣef wawal n Ḥmed Aberkan. Wellah, wellah, wellah. A kra n tid yeddan d Tebboune, ma tuɣalemt ad tkecmemt ar tmurt. Wellah, wellah, s uqerru n warraw-iw ɛzizen. A kra n wid yeddan d Tebboune, ar d ad terɣem timerɣiwt-nni xir n tinna iɛeddan. Ar d-teggrim akk di leḥbus. Cfut ɣef Ḥmed Aberkan. Bye bye. Cfut ɣef lehdur-iw, ah. Ddeɛwessu n teqbaylit tewɛer. Ur nekker ara yemma-k, ur nekker ara laṣel-ik, ur nekker ara iles-ik, ur nekker ara baba-k, ar ur nekker ara tidet. Lbaṭel i yexdem Tebboune-agi weḥd-s. Tebboune ur tvuṭiḍ ara fell-as la première fois, wwin-ak-t-id s ddreɛ. Ay tura sbedden-ak-t-id s ddreɛ. Alors, iwacu ad teffreḍ iṭij s uɣerbal? Ur tezmireḍ ara. Impossible. Même aɣerbal-nni s wacu tessifin ṛṛmel, ur tezmireḍ ara ad teffreḍ s iṭij. Impossible. Wamma aɣerbal-nni s wacu tfettleḍ seksu, ay iban, am rrci-nni, ah, iṭij ad k-yesserɣ. Ad aɣen-tt kunemti akken, kunwi akken. Tanemmirt a Ḥuddu Ḥannu fell-awen, ɛyiɣ deg-wen.